Pues sí, aquí andamos en el pital, ¿vale? Anda a traer. Pero pito no anda hay. a traer el cable que tiene la madre. ¿Qué le mejor. pusieron Ahí. pital? ¿Hay pitas o pitos? Ahí está. Bueno, ¿qué pito son los que Ya había habían? Porque agarrado. pito no se da aquí. Palo pito no se da. No se da, o hay palos para de pita, maguey. Por maguey será. Ay, ¿Y las pilas por cuántas? ¿Por 2, 3 pilas que habían o muy húmedo? Yo creo que por... No, húmedo no es. Alguna pilita que había ahí en el Te voy a entrevistar. La guerra aquí como Pues ¿qué? estaba No perro. mucho. Estaba perro. Aquí también sí. Sí, una vez... ¿Era me- como campamentos aquí o estaba dominado? Mira, cuando en la guerra yo me acuerdo que mi tía Anastasia, donde quieren ir a Tres Duranos ustedes, un día pasaban los soldados campando y el siguiente día venían los guerrilleros. Es Y que es. decían, mira, no han venido los soldados, decían los guerrilleros. Ese y este anda poniendo Ajá. la Maeli. No han pasado por aquí Es que te iba a decir. los compas, decía que él. Eli, para allá grabar. Se me está grabando. Chiquito ahí. Ajá. Le quito el Y flash. fíjate que, no, ahí déjelo. Y fíjate que, Mira si funciona. ellos llegaban nomás y pedían permiso, podemos cocinarle, decía Ajá, mi sí, tía así Anastasia. Y así, mira, así como en toda la pared ponían los fusiles de punta a los soldados, así, punta para arriba. Y una vez, por allá hasta el cementerio, allá abajo, atacaron a un helicóptero que vino a dejar comida a los soldados. Y como queda en loma el cementerio, y los socan los guerrilleros. Ajá, y andaba uno abajo, el que traía la mercancía, y el otro vigilando arriba. Y el que estaba arriba los sabaneó en un callejón a los guerrilleros. Dos papayazos les dejó ir, ni hallaron los pedazos. Ajá. Entonces sí había mucha influencia aquí de los terroristas. ¿Qué está Juan? Es que aquí se venían a encerrar esto, pues. Aquí, si allá, vaya, allá en Honduras había un subterráneo, te veniste, un campamento subterráneo de ellos. Ajá. Y fíjate que desde allá a la casa de mi papá de arriba se miraban las papayas que le dejaba ir el avión, un Cougar que le decían. En la noche, como a esta hora. Pero fíjate desde allá y se miraban grandes morterones. Ya cuando Queriéndolo sacar. Pero dicen que hasta clínica tenían ahí debajo. Agarró aquel. Sí, hombre. cosa seria. Pero no le llegaba. Y esa fue la guerra. Y ahí esa abajo vaya, ya es Honduras. No, esa fue la guerra que tenían el FMLN, digamos ahora. La guerra de que era de los pobres, pero que al final fue para los ricos. Para los ricos. Ajá. Exacto. Es que nosotros nos están haciendo una de la guerra de 100 horas. Es la de 100 horas para un El partido de Salvador, fútbol, con creo que Honduras. estaban peleando. Por un partido de fútbol. Ajá. Según dicen que por un partido de fútbol. Era una inició. estupidez. Ajá. Bruto. No, Brian, eso no. Sí.